Tomit bio. Okay, muchi me an injog seo agla go mai sé choiristeach orm. Agus injog tomit ag léamh na nuachte don déirdaoin an 16 lá fichiid ní úil 2016. Bhainnean mór fictúr an agran seo le Cailíní a déalaí ón Stát Islamach san Iarracht agus deacrochtaí atá acu ag sin ceann becheart bheith. Gam leis Cailínis lor góid mé focail an seagus bhaid mé ráislí bhí gan second. Okay. Ag immeasca chuir mé an focail sin isteach an seo. Immeasca. Amador. Bhí an Cailín seo súthaile an Cailín is mó idir lámha sa scéal. Faoi dhéobhan an Stát Islamach feadh 3 bliana. Agus sréise de éalú tá an tréimhse sin tá na 3 bliana sin á crá, á cíopa, á céasa go fóil. Agus túrisc atá sa scéal seo an gaoth ina luíonn sclábhaíocht gnéis go trom Cailíní agus bhrá agus mar ágann sé a lorug orthu. Tá an Cailín seo 6 bliana déag d'aois ach tá sí chomh láganis le tinnis sic ceolaíocha is dócha nach féidir léige a chluigeann ordó fiú. Agus cathe a thoncail taca a thuirtide dá chluigeann chun deoch isce a thuirtide. Ag marcáil an ocail sin I meascú. Well, tá an bhile neamh-bheadh seo, an bhile aisgharma, do bhile sláinte Barack Obama, neamh-bheadh go fóil ach tá an Seanad tréis bhile nua aisgharm amháin a dheol tú go stúma agus go láidir. Fágann sin an pársaí poblachtach stoppaí agus iad a géirí dlí sláinte Barack Obama a dhí chóimáil. Tá mise ag breanú an meart seo mar iarracht ardm phobal a haringt ó na scéalta móra. Tá an tuachtar an Trump sa réis
íntas a chur an aram, sé trééis techt in níor dúrab, le tuirmeasc haidiúí trasins cneocha. Ar nó cé mar a deise sé an tuirmeasc Twitter. Séir dotá sé ag déanamh sa dhearbhú cuimseach seo, sa fógart cuimseach seo, ná socrú achrainn teoranta cúm réimse eile. Is cinenne sceopaí é seo a dhearbhíonn policy in náisidirí policy gnéis an aram a dhíblí comédaí sóisialta go mór. Agus tá áthas an damhnar a bhfuil sé chuidir agan is cumalaí. Chatha nach bhfuil mór an daoine in aram Meiriceá tá trasins cneoch. Agus ní dóilm go ndéanfaí an tuirmeasc seo difriocht ar bith. Níor bheidh John McCain amháin dúiltaí vótáil ar son an bhile sláinte seo ach Lisa Murkowski as Alaska. Agus is Seanadóir poblachtánachí. I dtíobh go leor rudaí ba vótáir cóluthach í a bhí gúna idir dhá chóirle. Agus ní dheacha argóint ar bith I bhaimilte go dtí seo. So fiú agus Donald Trump á dtí bliú go poiblís na meán agus ar Twitter agus ar rudaí dtí mar sin. Tá siise ag seasa sús in aghaidh bhfuil ó dhír. Tá Jeff Sessions a dríblóid, tá sagan sin. Tá an tuachtar an Trump ag géirí Sessions a bhriseá sa phost. Ach is beag seans go nairóí leis is chosúil tá raic oscailte sa pháirtí poblachtach faoin feachtas leanúnach atá ar siúil ag Trump in aghaidh an árdaine Jeff Sessions. Tá bhuail an pháirtí fríochta mar gheall seo agus tá an raic seo ag suirt tearman nó dídean nó fochain nó fosca dó tá í gur go leor ach agus atá an raic sin ag leannacht raibh tá Sessions sábhailt is chosúil. Tá comhairleoirí Donald Trump ag áitimh ar éirí as
an dí bliú seo. Mar go bhfuil sé agus go raibh sé ag nochtú an teanais sa rialtas. Ag múscailt uafáis agus álteachta I measc bhunáit an fáirtí agus ag tosú éirí amach I measc na boblachtánacht sa Seanad iad fergach go leor faoin chaoi in our phlé Donald Trump le Jeff Sessions en níor comrádaí. Bhítear nach dúici se céir atá sa fictúr sin. Ach sé tá an ná Inchinní imreoirí Meiriceánaí a bhfuil CTE acu. Ní chuimhinn liom cad ró a heas an CTE ach is galar neathlúcháin Inchinní a bhfuil dlúhaint aige le builí sa chloigeann a tharla go rialta nó a rís agus a rís eile. Agus tá an New York Times ag déanna ceangal idir an dárad. Mario Cuomo. Sé Mario Cuomo Governor Stát Nuacht. Agus má tá an má tá ráchart más fear mór cháile I measc a chéine is deachar héana gur duine gur lánach nó fiú duine a dheis fiú más supportí bhdéanlach Well, tá a New York Times ag géirí ords mí chlú a haringt an Governor Cuomo agus sa scéal seo bheanann siad físeáin atá déanta ag eagraíochtaí neamhbhrábacha atá ag cothú éimní dar leis an New York Times. Sin an dá nó mé díag cheart stoppi mé leis a scéal seo. Sa chás seo tuairiscíonn an nuachtán faoi grúpa dar bannam New Yorkers United Together. Grúpa a dúin go maith is sé iad atá anonymous bheith trid ina leithcheall. Ag deireadh na bhí seán atá curtha amach acu agus atá thuispeáint acu mar fógrís na meáin agus ar 5 bliain polisa inimircha an Governor Cuomo tagann séanna a bheabhraí an dúin foinse muoinethe na bhógraí New Yorkers United Together. Grúpa nuachthionscnta sé iad a bhuaíonn nach bhfuil baintear bithacab le Mario Cuomo ach nuair a bhreanaíonn tú ar neagraíocht
fecinn siad fecinn tú gohfuil de lúhaint ach chuaille Mario Cuomo. Agus nachhfuil sna fógra seo ná ire ach bolscoireacht ar a hon. Well, leannaigh mé raibh le chuid a dó in scéalta amárach idir an Cailíní, well, stoppaí mé, agus gríochí mé gach rá oribh go léir, agus tásúla agam go maimmuid a chaintslí chéile a rís Sarawad. Idir an Cailíní slán.